Eigum við fyrsta leik? Spjald 1, spjald 16, spjald 2, spjald 14, spjald 3, spjald 13, spjald 4, spjald 11. Ok, 16, 13, 11. 16, 15, 13. Menos som ikke sanns, men spjald 3 og 13. Det er næste lige. Og við byrjum bara til 3 mínútur strákar og við förum eftir röðinni á spjaldtölunum. Svo hérna er það Arnór Orri og Valur og Gunnar og Ólafur og það er ég og Valli sem skrifum þann leik annarkvort. Það er alltaf semst fyrrnefnda liði sem er í næsta leik á eftir sem að skrifa leikinn. Semst fyrrnefnda liði í næsta leik skrifa leikinn fyrir ofan. Og annarkvort ykkar skrifa þennan leik. Býttu nú við. Hvað meina? Ég og Valli skrifum þennan leik hérna. Arnór og Valur skrifa þennan. Gunnar og Ólafur skrifa þennan. Skilur við? Fyrrnefnda liði. Spilum við bara 1-1? Nei. Já, við spilum bara 1-1. Jú. Smá hljóðfæruður, það var í gegnum þetta, svo allir skiljið. Konuna byrjaði aðeins seinna, það var eitthvað veikindaveisinn á milli. Helgur svo kortir yfir halv 8, sýnda. Kortir yfir halv 8. Hann ríkur. Herðu, við spilum í riðli, 4 riðlar, það eru 4 lið í hverju riðli. Á köllunum, 1 kvennalið, 4 liðum. Og við spilum besta 5 í riðli. Við vinna 3 leiki. Og það var öllin áfram. Við spilum besta 7 í 16 manna og 8 manna. Besta 9 undanúrslitum og besta 11 í úrslitum. Það er 1 spjald á riðið, þannig að það er 1 lið sem að skrifa og 1 lið sem bara þá er í pásu.
ykkur þarna á spjaldi 14 Einar og Björgvin og Sigurður Fannar og Óskar. Og það þannig að lið sem skrifar þann leik lið sem á undan hérna, semst Valdimar eða Jón. Ok. Það doppellið, þetta doppellátt og það 15 umferðir og það ekki búið að klára leikinn í 15 umferðum. Þá búlum við upp á sigur í þeim legg. Hvort lið byrjar, efraliðið, það lítið efraliðið vilur hetsa til. Ef þeir vinna það, byrja þeir að búlla og liðið sem vinnur búllið að byrja leikinn og búllið gengur í gegn. Spurningar? Það bikar í boði, þetta meistaramót, það eru 2 spjöld á strími hjá okkur, 16 og 14 og ég ætla að reyna að biðja ykkur það að hafa bjórinn kannski ekki ímynd. Það voru aðeins næri þarna, ég er aðeins veiga það. Þannig að bara svona smá íþróttamennska í mynd. Heyrðu, annars er það enga spurningar, þá bara byrjuðu þetta núna strax. Gangi ykkur öllu vel. Let's go! Hvað segir þú að vera? Við erum að bíða til manni sem er að pissa. Hets eða til, sagði ég. Hets. 40 sekúndur. Nei, það finnum við að vera búin. Sorry. Við byrja að búla, Óli eða Gunni. Grænt. Já, takk. Það var rauður. Það var rauður. Óli byrjar.
Sama röð hjá okkur, það er áfram með það. Valur byrjar, já.
Þið ráða svolítið takkið 6 bílur eða Valli byrjar.
Plus 22, 82. Sama byrjun. Sama byrjun. Hvað byrjuðu? Strákurinn byrjun. Ó, Hann hefði legginn.
getið breytt á eftir í næsta. Við erum að skrifa. Það er Viðar og Sverrir og þið á móti Val og hvernig er þetta? Lítur á bara aftur Continue? Það er cointoss eða? Það er cointoss? Toss? Það er æfa? Þessi þarf þess ekki. Hvað segir þið? Heads? Þú var að gefa mér smá slaka. Já, ég var með. Það er nú að taka innskot og búin með eins. Nei. Og við byrjum bara.
Sverrir byrjar Haukur. Það er 3. Sverrir hjá þeim.
kassa. Nei, sorry. Þetta er 1, 5 og 3 eða eitthvað. Ég veit það.
24. Jú, þetta er breytt því. Takk. 1925, já. Þið hérna kallið? Ég vil þetta ekki, við tapast. Er það rétt? Siglar eru ready? Kasta nýju eftir að við gerum cointoss. Hvað séu? Alltaf kasta nýju eftir að við gerum cointoss. Þú mútti henda til. Hvað byrjar þig? Þannig að það byrjar núna æfingarstjórn að telja núna þar að dabba. Það er búin. Er það að byrja núna? Það var að gleyma að vera búl.
Setti markið fyrst. Já, það var svaka. ljósið á bílnum það er aftur. Nei. Jú, við erum aftur mjög. Þið að skrifa aftur.
Nei. Hver var að kvitta? Hvað er með þetta? Hver var að vera... Ég skal bara skrifa. Komin í Espin. Hvað segir þið? Búin að vera Espin lengi? Espin lengi? Já, nei, bara... Best að klára þessu litlu klubb. Heads eller tails? Heads. Tails. Hej, vi där bulla. Ég vann eitthvað í kvöld. Hvað byrjar? Gunnar. Og Sveppi.
Samríkstur að skrifa. Ég finnst það ekki svo þrjú. Þau verður spilum með okkur svo. Það átti þeir eitthvað einu. Það er þið.
Nej! Já, ég bjarga þessu. Hérna, skrifur þú ímislegt í kvöld, það er með að dekka sund. Það reyna inn í þessu.
þetta núna? Í 14? Það er 13, 12 ég skildi ekki alveg. Hvað koma hérna? Ég ætla hana Davíð. 15 og... Þarna eru þetta. Bara sem er á... Já. 13. Þetta kallaði það bæst. Erum við hérna? Nei. Við erum það. Það var riðlaði búinir og það ættu allir að búin að fá meil það á hvaða skjaldið þið eru að spila. Ég skal bara segja ykkur það. Allir eru friðli á spjaldi 16 eru það Svíþjóðir, Þórir Signir á móti Gísla Sibban, ég. Og Aron eða Ágúst skrifa þennan leik. Gústi. 14 að ég og Valli á móti Valda og Ronna og það eru Halldór eða Björn Helgi sem að skrifa þann leik. Spjaldi 13, Andri og Stubgur, Darri og Vilberg, Vigfús og það er Sverrir eða Vitti sem skrifa þann leik og svo er það spjaldi 11. Hæðkarnir á móti Val og Arnóri hér og það er Jason eða Frikki sem skrifa þann leik og svo er alltaf Að þú skrifa Gusti? Ég get alveg, nei. Best og 7 strákar, vinna 4 og það er eitt sem er eitt regla. Það er regla í þessu, það liðið sem að tapa fyrir að skrifa leik á sínu spjaldi. Ok, svo lendir við setjum með skrifara. Let's go. Let's. Þó.
Staðfest. Ítti bara á efsta. Ekki? Já, já. Þetta ekki flókið.
Átta var í bóli vissulega. Man það ekki. Þú áttar að hafa. Ég tek því alveg. That's it. Back to back.
Siege.
hver byrjar í ykkur? Viti, Sverrir. Game on.
Kanske sig.
byrjun. Þegar þú fyrir, það var ekki tátur tíminn. Sigga ekki. Nei! Valli, hver byrjar ykkur? Þú? Þeir kalla coin toss. Heads. Taka þrjá. Líka ekki bóla. Það er búlla. Er búlla? Já, ok.
þið byrjar? Ég. Og Frikki á þeim? Nei.
Stillilegt.
Það voru allar inni.
rosalega vel. Já, hann er alveg fjöpökkur. Frábær. Við spilum ekki tífi. Já, ég tapaði skarpa steinu. Fýta vel svo trjóðið. Ég er ekki geima þetta.
Já, já. Skilja þetta fyrir. Lélegt maður. Nei, hérna grínast. Það er gaman. Ekki nálega.
ekki heitt inn hérna síðan í byrjun. Ég er að gera það. Slíti ekki bara svona. Nálægt því.
bara bíl. Alltaf góð. Já, já. 71. Leggur fyrir blöðsögum. Þetta er svo leiðilegt. Fókurinn. Góð merking. Þú er tvær pillur. Alltaf tvær.
Takk fyrir það.
Hverju byrjuð? Og það gengur alltaf Sveitin.